tere tulemast tänasele väikesele õhtule siin Nõmme kirikus. Täna esineb siis teile Tartu Saksi kool, kelle oma tohutute suurte tutvuste kaudu ajas meie välja üks hund tamba tahas, kes kogudus saame töötab siin. Ja tutvuste pooleks on ka nõus siia tulema. Nii et see on väga väärtuslik kontsert, nautige midalt nooti. Ja kuna nädala pärast juba ja ühe päeva pärast on meil jõulud käes, siis pühakirjas on öeldud ilusasti sääraselt, et pasuna kooride saatel on kuulutatud ka inglitele Jeesus lapse sünnist, siis on väga paslik täna, et siin aitäh selle, et olete õnnistatud kontserti vastupidamust, et kui sõlmed olete soojendatud. Ja õnnistatud kontserti teile ilusalt viimast adventiaja nädalat ja ilusalt kontserti elamust. Ja apodeerimine on lubatud. Apodeerimine on lubatud peale iga pala. Ja kui kõik on läbi, saab ekstra kaua apodeerida. Thank you.
Ja viimase loo kohta ma nii palju tahan öelda, et kui meil on siin Tartu Saksi kool, siis see kool on sõnaotsest mõttes, et nii nagu siin on olemas need sirged sopranid ja seal on aldid ja siis on siin teronid ja siis on paritan, et siis tegelikult see viimane lugu oli ka mõeldud segakooli seadena, mille loominelt oli ka kunagi klaveri saade ja siis keegi laulis siin neid koorivartiisid ja keegi mängis saadet ja sellisel moel sai selline lugu kogu. Võt nii, aga ega jõuludajal siis ainult jõuludajal nii et, ja eriti muusikud on jõululaule mänginud nii palju, et siis tahaks midagi muud ka teha. Ja teile on hea meel tutvustada ka muud muusikat, mida nad iga päev ei kuule. Tegelikult terve järgmine aasta on ju siin kandis Euroopa kultuuripealinn Tartu 2024 ehk siis siia ja Lõuna-Eesti tükkis rõugega on ju üks osa sellest Tartu kultuuripealinnast. Tuleb välja, et Euroopas on neid kultuuripealinnu samal ajal kolm. On meil ka Tischl seal Austrias ja on ka Uudö koos Norrlandi maakonnaga Norras. Ja seetõttu meid väga huvitab, kuidas seal Norras ja Rootsis ja seal Tallinn Skandinaavias see karge põhjamaalased on. Me oleme leidnud neli tugu siis Norrast Rootsist ja vaat neid me teile järgmiseks mängime. Esimene neist on üks pulmamaks surfolgi nimelisest kohast. Ja tuleb välja, et Norras on oma pulmamaks kakselt igas külas. Nii et me siis seal puudu lähedalt leidsime ühe, mida teile järgmiseks mängida.
järgmine on üks unelaud. Et Norra variant siis sellest, et kuidas väike tiendine siis õhtul magama saada. Thank you.
nüüd me teeme ühe õige kauge põike ja Argentiinasse, kus praegusel hetkel peaks olema siis +30 jõulud puhta väikese käes. Ja sealt on meil pakkuda selline lugu nagu Libertad. Thank you.
salvestus see, mille pärast sai selline seade tehtud ja ja lihtsalt kui mängin seda koos Lennit Saksamaga, siis ta jääb sinna keskele ka ja vägeva oti. Aga sellega mõtlete nüüd kõik juurde, siis te ülejategi see Lennit Saksamaga. Nii, Eesti asjadega on meil võtnud ka jätkata ja selline helilooja nagu Grillus Peek on kunagi hoolega uurinud Eesti rahvamuusikat ja Eesti rahvamuusika hulgas on ka väga palju vaimulikku rahvamuusikat. Ja Grillus Peek seal siis 19. sajandi lõpul õppis Peterburis ja siis seadis muudalmeid vaimulike rahvalaulega laulukoolidele. Et meil on siin nüüd kaks varianti segakoolile seatud Eesti rahvaviisi, siis Grillus Peek selle siis kirja pani ja neist esimene on mu süda ähta üles ja teine on ma tänan sind, et oled mind. Thank you.
et Sokkanid on meil täna Heleliin ja Toomas. Aldiga on Sander, Karolin, Villem ja Kärk. Teroid on Tarmo ja Vahur. Ja nagu taru saate oleme jõudnud kahe viimase looni ja nüüd me oleme tõesti jõuluajas tagasi ja Olav Ehala on kirjutanud uskumatult ilusa loo nimega Jõuluhinge.